Pemerintah Kota Banjarmasin melakukan rapat koordinasi sosialisasi pembinaan Damkar nang diikuti oleh bubuhan relawan Damkar se-Kecamatan Banjarmasin Timur sebagai upaya mencari solusi untuk mengatasi permasalahan yang sering dihadapi oleh bubuhan relawan pemadam kebakaran dalam melakukan tugas wayah terjadinya kebakaran. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Kasat Lantas Polresta Banjarmasin, PLT Kasatpol PP wan Damkar Banjarmasin melakukan rapat koordinasi sosialisasi pembinaan Damkar nang diikuti oleh bubuhan relawan Damkar se-Kecamatan Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 20 Mei 2021. Rapat koordinasi ini sebagai upaya mencari solusi untuk mengatasi permasalahan nang sering dihadapi oleh bubuhan relawan pemadam kebakaran dalam melakukan tugas wayah terjadinya kebakaran. PLH Setdako Banjarmasin, Muhyar MAP, wayah ditakoni Prima TV usai gelar rapat koordinasi memadahakan, kegiatan ini adalah tahap pertama untuk mengumpulkan relawan kebakaran yang ada di Kecamatan Banjarmasin Timur. Dalam kegiatan ini, ujar Muhyar, bubuhan relawan kebakaran mendapatkan sosialisasi mengenai keselamatan bagi bubuhan relawan Damkar wayah sedang bertugas di lapangan, memadamkan api hingga kembali ke posko masing-masing. Selain itu, mereka jua disosialisasikan menjaga keselamatan bubuhan pengguna jalan nang lain. Menurut Muhyar, pemerintah kota sangat mendukung kinerja relawan kebakaran di Banjarmasin dalam melaksanakan tugas kemanusiaan ini. Namun harus dijaga pula keamanan wan kenyamanan seberataan urang. Mengumpulkan sebagian relawan kebakaran Banjarmasin Timur yang ini tahap pertama. Mungkin kan ada tahap selanjutnya karena kita menghindari kerumunan juga, protokol kesehatan. Nah, acaranya adalah sosialisasi. Nah, kami di ini didukung oleh bukan hanya pemerintah kota, tapi seluruhnya ini kan dari TNI, Polri, kemudian Pak Danramil ada, Pak Kapolsek ada, semua membantu kita untuk ini. Karena mereka ini, relawan kebakaran ini adalah aset Pemko sebetulnya yang harus sama-sama kita jaga. Kita jaga dan kami berharap mereka mengikuti aturan yang sudah yang ada. Nah, kalau aturan itu diikuti kan semua masyarakat nyaman. Misalnya harus punya SIM, ya dibuatlah SIM-nya. Karena polanya kayak apa? Misalnya dibantu pembuatan SIM-nya di mana, di satu lokasi ke sana bisa difasilitasi lah, fasilitasi lah. Kemudian mobilnya harus layak jalan, itu kena Dishub lah bisa melakukan, atau juga dengan kepolisian, dengan TNI, Polri yang lainnya bisa membantu kita. Misalnya harus remnya sudah bagus kah, lampunya sudah menyala kah? Ini kan kalau kebetulan kena pas masuk wilayah yang gelap, lampunya kada menyala, akhirnya kan jadi ada korban tambahan. Tapi semangatnya itulah, bahwa menyelamatkan orang lain tanpa menimbulkan masalah baru. Muhyar berharap dengan adanya sosialisasi ini, maka hal nang kada diinginkan nang kaya musibah kecelakaan nang terjadi baru-baru ini kada terulang kembali.